أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Iɣ-a Ṛebbi ẓẓal tsellem tfurq-as n Sayyidina Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, nettan d tarwa-ns d wid as-igan kra d imeddukkal-ns d wid t-itabɛan ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aywa, hayyi rad daɣ dun mnuqqur ɣ tsiwal-iw-nna d iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ nit ra daɣ sawleɣ s tneḍḍamt lli inḍem Imam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabarak wa taɛala, isem-nnes Lburda. Ay dayman ɣ talluḥt tis 6 lli ɣ gis isawal Imam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabarak wa taɛala, f ljihad n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Iwa, bismillah. مكفولة أبدا منهم بخير أب. مكفولة أبدا منهم بخير أب، خير بعل فلم تيتم ولم تعيمي. وخير بعل فلم تيتم ولم تعيمي. Ccajaɛa-nk a Sidi Nnbi, as tebdit ccariɛa-nk. Ccajaɛa-nk a Sidi Nnbi, as tebdit ccariɛa-nk. D ccajaɛa n willi dak ittirin ɣ tassast. D ccajaɛa n willi dak ittirin ɣ tassast. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabarak wa taɛala, inna han ur illi ula ra yili ma dak iran lxir zud Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Yiri-ak afulki uggar n baba-k. Yiri Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, lxir i temɣart uggar n urgaz-ns. Ukan inna Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛala: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabarak wa taɛala, ira inna, niɣ d is inna, han ddin n lislam iḥḍa-t Sidi Ṛebbi s urqqas-ns, Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, d imeddukkal-ns lli gan zud idrarn imqqurn izgan, ur a ten-ittawi waḍu. Ukan laṣḥaba n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, af fell-asen irḍu Ṛebbi, gan i lislam zud ɣikelli gan lwaldin i tarwa, zud ɣikelli iga urgaz i temɣart-ns. Argaz ar bedda ittiri a iḥḍu tarwa-ns, ad asen ur ijru ma ixcen. Han argaz tella bedda gis lɣira n temɣart-ns. Hiya ɣikad ɛezzan tarwa dar baba-tsen, tili lɣira n temɣart ɣ urgaz-ns, ɣikan a iga ddin n lislam ɣ wulawen n imeddukkal n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ula ulawen n imuslmen kulluten. Ɣikan ad gan ukan igigilen, tadgalin lli mi mmuten irgazen-nsent, ur jju rad asen-laḥ ma gisen itɛennan. Acku ɣikad iga-t Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, yusi bedda lhemm i yigigilen tadgalin, a ur sḥessan is dar-sen ur illi ma nn ittekkan tama-nsen iɛawen-ten. Hiya ɣikad a iga ddin n lislam dar imuslimen, ur jju rad as-laḥ ma fell-as ittmaɣen, irn fell-as idwar Ṛebbi. Izayd Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabarak wa taɛala, inna: هم الجبال فسل عنهم مصادمهم. هم الجبال فسل عنهم مصادمهم، ماذا رأى منهم في كل مصطدم. ماذا رأى منهم في كل مصطدم. Imeddukkal n Sidi Nnbi zud idrarn imqqurn. Imeddukkal n Sidi Nnbi zud idrarn imqqurn. Qṣa lkuffar ira ad akmaln, mamnk s a ten-ttannayn. Seqsa lkuffar ira ad akmaln, mamnk s a ten-ttannayn. Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabarak wa taɛala, manwi t-s-inna ɣ iwaliwen-ad: هم الجبال. Imeddukkal n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, willi izwarn s lislam, ilin d Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, knin tiɣurḍin-ns mmaɣn f lislam. Imddukkal n Sidi Nnbi Muḥemmed, fell-asn irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, kullu manta d-ikkan lgddam-atsn kcmn-as, ur ra tn-tẓẓmu. Bzzaf iɣ d-yiwi lḥal ad mmaɣn f lislam, ar tbann lgddam n lmucrikin s annect idrarn imqqurn, ukan idrarn mma ɣ ar trmit walu ma gisn ttawit. Ar tn-tmnatt ar kiɣ trmit, tsnalt-asn tiɣurḍin, tirit-at lwrt. Ɣikann af inna Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ɣ tnḍamt-ad-ns, lliɣ inna: ودوا الفرار فكادوا يغبطون به. Ukan ma d-yiwin kullu ɣikad yiwi-t-id ccajaɛa n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, d ɣiklli s kullu iɛemmer Sidi Nnbi ulawn n laṣḥaba-ns, aylliɣ a tḍarabn i Sidi Ṛebbi ad mmtn f uɣaras-ns. Acku amumen ma ira, ma fa kullu iskar ɣikad, ar t-iskar ira rrḍa n Sidi Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns, aylli ra t-yawi ar d-ikcem ljent. Ɣikann af tn ur themma tudert n ddunit, iɣ tella tmaɣa ingr-atsn d lmucrikin f lislam. Taft n imuslmn zgan ɣ usayes n tmaɣa, zud idrarn, ur rad lwrn zud lmucrikin. Ukan kullu ɣikad gan imuslmn, niɣ d ɣikad tggan ɣ lḥurub ingr-atsn d lmucrikin, ma d aɣ-t-imlan, nnan-t niɣ d ar t-ttinin lmucrikin s imawn-nsn. Ukan lḥeqq iga-t iɣ gik inna walli igan leɛdu-nk han tfulkit. Issan is d-zrit afulki s usgan. Imddukkal n Sidi Nnbi Muḥemmed, taẓallit n Ṛebbi fell-as, رهبان بالليل وفرسان بالنهار. Sayyidina Xalid ibn Lwalid, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, yaɣ-t kra ar ittemtat ɣ tgimmi-ns, ar yalla, ar yalla ma xaf ur immut ɣ usayes n tmaɣa. Inna Sayyidina Xalid, fell-as irḍu Ṛebbi: Bdda riɣ ad mmteɣ ɣ usayes n tmaɣa, yili ssif-inu ɣ ufus-inu. Izayd Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، فصول حتف لهم أدهى من الوخم. فصول حتف لهم أدهى من الوخم. Lḥurub da kullu zrin imuslam d ikafrin. Lḥurub da kullu zrin imuslam d ikafrin. Wanni zrin ifl d lhul d tmaḍunt n ikafrin. Wanni zrin ifl d lhul d tmaḍunt n ikafrin. Aytma istma, qad daɣ ncad nna tsaɛt-ad, ar daɣ tsaɛt yaḍna, nmnaqqar daɣ d iwen s iwaliwen yaḍna, iɣ ira Ṛebbi, lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwen-ad lli f nbidda ɣ tsaɛt-ad. Iwa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.